piɛri maa bɛ ʒila n suhu ni kaman amaana zaɣ karili n-nyɛ li. Bɛ yi ti yɛli binshɛɣu amaana maa, amaana zaɣ karili n-nyɛ li. N ku tooi tabisi piɛɣu bɛ ni. To, di ŋɔ Naawuni ni sɔŋ. Piɛɣu ka piɛ shihira n-nyɛ ba. Piɛɣu ŋɔ yi tilim tim piɛɣu gbaai piɛɣu zaɣ gaŋa. Ni bɔri shɛm tiŋ ŋɔ maa taasi ŋɔ it's okay di zuɣu kpaŋ maŋ ka di lɛbigi yomyom kaman nyɛ di naabu ka niŋ neen shɛli a ni bɔri maa niŋa ka a piligi a business ka ka nya ka chaŋ ka gbaai laa puuni so kuli lihi maa ka ti nya nya ti door ŋɔ maa a mi glass door ka a bɔri bee a bɔrila panel door bee a ni kuli bɔrila shɛm I think tu ni at least within the next few hours ka n yi tiŋgbani maa tu ni n labi ni n labi silimiin tiŋa. N zo ku kpaŋ maa maa. Okay, di niŋ lala. Ka wula ka kaapinta maa bi kana? Lala bini maa task maa ni na bi short. Ka chɛ a ni wuli shɛm maa more ka chɛ. Dikpuna maa zaa na. Thank you. Domin di tu ka di blinkira, shine ra ni tooi attract customer. N kpuɣi tuhi shɛli din sa guui maa na. Oo, neen shɛŋa din sa guui maa. Yɛli yaa pali alikauli maa ka a che alikauli maa palibu ka yɛli ni a yɛrila silimiin tiŋa, to chama yim silimiin tiŋa ka che zaligu maa ka a ti nya dan shɛli n yɛn niŋ a binshɛɣu. M ba kpiɔŋ, alaafee ka n deei n yɛli ni ti zaa laɣim ŋɔ maa. Domin dunia ŋɔ ni be shɛm ŋɔ maa dabiɛm beni pam. Ɛɛn dabiɛm beni pam. To Naawuni zuɣu bɛ ti yɛli ni bɛn chihira to nini ku miri. N daa zaɣisi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ka kɔŋla gom. Ɛɛn domin gom puuni n daa nya m ba ka o ku buɣila dɔɣu ŋɔ m-po tia ni o bahi jahama. Ka n lee paɣi Naawuni din daa pa mashin gaani ŋɔ. To, di zuɣu n suhu damiya pam Naawuni zuɣu, my brothers and sisters. N suhu ŋuya pam. To, di mi ŋɔ n suhu maa bi yi shɛli ni daa zaɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Di sababi n daa ŋmɛ ma. Ka n niŋgbuna ŋɔ n yɛrila dɔri shɛli din daa ti kuli deei m poti ni di voma niŋ gbali ŋɔ maa ka shɛli di sababi n-daa bala. To amaa Naawuni ni chaɣ m paai labina n hankali ni ka nya alaafee ŋɔ maa. To ka n yɛli ya n deei n yɛli ti zaa domin ti balibu noli zino bela ti ni. There is no any neutral person here. Bɛ ŋma shɛli. Eh, ni gari tooni ka a niŋ sandaani niŋ ti mabiligu maa zaa domin ma ti balibu noli ka a niŋ sandaani niŋ ba. Di zuɣu m ba kpɛm n timdi sandaani niŋda suɣulo ni daa zaɣisi yɛtɔɣ shɛli maa naai saɣi n gba nyɛla ŋun yɛn kana ti pahi di zuɣu ka ti zaa move forward. Yɛlimaŋli jɛnda, a ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Di ŋmanila n tuzo maa o neemi yaha. Suhupiɛlli ŋmanila o neemi. Pumpɔŋɔ Naawuni gaafara o ninim maa o gballi ni. O kpimbi ni bɔbili ka chɛ yɛlimaŋli man tɛha puuni o daa be fitina ni domin ninkurigu yi zali zaligu ka kani ka zaligu maa ti yiɣisira. Di bɛ. Ka di nyɛ nyin bia. Dinzuɣu m paɣiya pam ni a ni kana ti n yɛli ni timsa daani n-niŋ daŋ maa shɛm maa. M paɣiya n na ni lahi paɣira. Naawuni chɛ li naŋgban yini. Naawuni chɛ li naŋgban yini. A tuzɔbihi maa, Naawuni chɛ ka a gbubi ba. Naawuni chɛ a yɛli ka bɛ wum, ka bɛ gba yɛli ka a wum. N kpɛna ŋɔ to di daa niŋmi ka ti deei ti bara ti o baa fali to to zuŋɔ ti ba maa mi kani baa maa gba mi lan kani to ka di muɣisi ma pam ka muɣisi m mini n kpamba to m paɣa To ninkurigu mi beni ka chɛ nim kurili. Ti ba maa mi, o ni daa ti baa maa fali maa, o daa yɛli ni ti so miri ka o ti di lala fali ŋɔ maa ni shee baa maa. To zuŋɔ mi, baa maa gba kani. To, m paɣa ka n di deei ka n di kpɛna ni a ti zaŋ a ninkurilim kpamli, n yɛrila a ninkurilim fasara. N zaŋ kpe din ni ka ti nya ninvuɣ ŋun lee tuui ni o di baa ŋɔ fali. M ba ka o chɛ m ba tuli. Aba. Yɛlimaŋli, a bɔhiya a mi ni wum. Dee a yi ti nya ninkurilim shili benimi ka ninkurilim be. Aba. A yi ti nya ŋun diri baa fali biɛhigu ni. Di yi nyɛ paɣa polo. Paɣa polo. A yi paai yaa chani yili ni n-ti nya ka paɣa maa tahira n-wahiri ka baa la. Paɣa so ŋun go n-yɛra. Ŋun yɛri pam. Ŋun yee kuli duri yili ni. Yili ni ŋun o yee n-kuli dura a ku chaŋ yili ni o yee n-dura. Di zuɣu ŋuni n-nyɛ paɣa baa? Ŋuni n-nyɛ paɣa baa. Paɣa baa mi nyɛla wula? Ka paɣa so ŋun chani gɔra. Ŋuni n-nyɛ paɣa baa. Ka paɣa so ŋun chani doli dabba n-nyɛ paɣa. Ŋuni n-nyɛ paɣa baa. Paɣa baa nyɛla ŋun wahira. A kpe yili ni ŋuni n-kuli wahiri ka sokam zaa mi o. O yee n-kuli O yee n-kuli duri ka sokam zaa mi o. To ŋuni n-nyɛ paɣa baa. To m paɣa ka di ka dabba mi polo ni. Dabba mi polo ni yɛlimaŋli a yi ti nya do so ŋun chani doli paɣaba, o chani doli paɣaba, ŋun dini kuli nyɛla o chani doli paɣaba. Ka di nyaaŋa ŋun mi dee ka o chɛ o paɣiba bahi ka chaŋ ti kuli paɣa ŋun mi n-nyɛ paɣ do baa. Do so ŋun chɛ o bihi ni o paɣiba bahi ka kahi ti kuli paɣa. Ti kuli paɣa ŋun nyɛ paɣ baa, do baa. Do baa. Ŋun mi ŋun tu ni o di lala baa fali. Lala nira n-tu ni o di baa fali. Baa fali. Paɣiba la mi polo n-di nyɛ ŋun yee kuli yɛ ka o bɔri ni sokam baŋ o daliri. Baŋ o dee o yee. To din ka n di yɛri maa, a ni nya ŋɔ, n yi di bi ka a ti bɔhi m paɣa, yaha n di yɛn yina ti baŋ o. Ma niŋkurili m-beni mi. Di zuɣu m paɣa ni a ni di yɛn suhi o. Bia ŋun bi doli niŋkura, a kula ka a yɛn niŋ m-baŋ n ŋɔ yɛtɔɣa. N ŋɔ yɛtɔɣa. Naɣila a bɔhila niŋkura ka bɛ bɔha, ka bɛ bɔha. M paɣa ni a ni di yɛn suhi o. Ami, ami. Paɣa m puhiya pam. Naa Naawuni chɛla. Ami. Naa niŋ a barika niŋ. Na m paɣa n lee tam m bi ʒi gu maŋli na. Di zuɣu chɛɣu n nya nya ni nyɛ di guli taha. Oi, paɣa. To, m paɣa di ŋɔ a ni deei ŋɔ daguli. Naa niŋ a barika niŋ. Naa niŋ a barika niŋ. Ami, m puhiya pam paɣa. Naa yolisi nya. Baŋsim shɛli ni deei ŋɔ maa, oi, di niŋ ma nyaɣisim pam. Naa yolisi nya. Domin garibu pam kana ti gariti ŋɔ. Lala n-nyɛ li. M paɣa to di ŋuna Naawuni sɔŋ tuma. Ami ami. Naawuni sabila. Ami ami. N tiɛha ka man lee n deei ka man lee n deei. Ŋun piɛri ŋɔ maa, Naawuni zuɣu bɛ nyɛla bɔbili piɛri ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ti bi gbihiri bɛ zuɣu. Di zuɣu alhamdulillah, ni pa kpaŋ maŋ ka bɛ piɛ a noli maa, a piɛri nyɛla a piɛri. Ŋun kam yɛn yɛn dama bi zuɣu a ni tooi tahi o. Eh. Di zuɣu alhamdulillah. Eh, su su. Di zuɣu a ni sɔŋ o yaa, sɔŋmi o ka yi taɣi ba. Din pahi ba ŋɔ ni taɣi boli ata kuli taɣi ba. Thank you. Ka le hai To, a nyɛ di din daa kana shɛm ka n ti zaŋ piɛri maa ti mali m ba sanda sara maa. Ka ŋun ti kpuɣili ka wali kaap maa. M ba Wulana, ye ti zaa wum jɛndi yɛtɔɣa. O ni tɔɣisiri shɛm ŋɔ maa, sokam bi nya di ni neesim. To, ni mali yɛtɔɣ shɛli din tɔɣisi pumpɔŋɔ nyɛla, Sanda, piɛri maa o ni daa zaŋ ba na ti ti a maa, bɛ be a ni? Bɛ lahi kani ya ka bɛ kpalim. Aʒia n-daa fa piɛri maa. Eh? Aʒia n-fa piɛri maa. Aʒia n-daa fa piɛri maa. Eh, ŋuni n-fa piɛri maa. Bawla, bɛ zaŋ maa ninkurilim lihi bɛ jɛndi yɛtɔɣa ni, wali ni bɛ bɔrila ninsal baa. Bɛ To pumpɔŋɔ zaŋ a yi hankali lihi baa biɛhigu ni sanda biɛhigu bɔ n-woligi li. Zaɣ yini, sili wula ka chɛ di kpee. Eeh yɛtɔɣa maa puuni sanda chɛla o paɣaba ni o bihi ka kpɛhi kuli aʒiya ŋɔ yiŋa. Ba yili bi mi, ma yili bi mi. Paɣa ba yili bi mi, ma yili bi mi. Ti mi ka balim gɔrili n-kahiri kuni ba nyaŋ yiŋa. Bɛ ka laa? Di sariya suhigu ka yi zaŋ ti ti o la. Balim gɔrigu ka o lee maa. Baa mi yi gbaagi o yi daa ku niŋ hɔ ka o yina ka a zaŋ o chaŋ mɔɣuni ka o ti gbaala sooŋa ŋɔŋli hali kɔɣu ka o yi gbaai o zaŋla ti ti o lana. O noli bɛ n-toli. O noli bɛ n-toli. Bɛ ni zaŋ piɛri maa ti mali sanda sara maa, o noli toli. To ninsal baa bala. To ninsal baa ka bɛ zaŋ a n-leei maa. Baa shɛb bɛ ninsal baa zaɣ maŋli. Don baa m-bi doli saraachi ka bɔndi paɣa. Baa m-pirimdi paɣa zuɣu n-kahiri kuni ba nyaŋ ŋɔ yiŋa. Baa ka bɛ mali chani kpɛri ka o ti gbahiri na ka bɛ dira. Jɛnda yiɣisi kuli a bi taɣi biɛhigu a bi taɣi biɛhigu a ninsal batali maa na yɛn bi taɣi O gba ni kpe vibration ŋɔ mari gba bi pɔra. Ka che o ŋuri shɛm o mari bi pɔra.